Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa kei kemuni ra gone. Ni dau taleitaka ka vakamuria na parokaramu vakamacawa na Noda iLavo Musuki, ka kauta mai vei kemuni na tabacakacaka ni lavo musuki ena noda vanua. Au nuitaka ni taleitaki tiko na parokaramu ena loma ni vica na macawa sa da lako curuma tiko mai, vakabibi na italanoa ka rawa ni veivakauqeti vei keda ena vuku ni sasaga kei na vakaduri bisinisi vakauasivi ena gauna ni vakacegu. Ena macawa oqo, de vinaka me keirau sa na veitokani tale yani kei na noqu itokani, Mataiasi Daulako, mai na tabacakacaka ni lavo musuki. Matai, bula vinaka. Bula vinaka, Omi. Vakabula tiko yani vei kemuni na dau ni veitokoni, dau vakarorogo, ni dau nanamaki sara tiko mai ena program vinaka oqo na Noda iLavo Musuki. Vakavinavinakataki tiko kina na veitalanoa da sa dau veitalanoa tiko kina ni dau gole tiko yani, ni dau taura nomuni gauna mo ni dau lai vakatataro ena vuku ni tuvatuva me baleta na gauna ni noda vakacegu. Koya ka bibi tiko kina na veitalanoa oqo se na program oqo ni vakacegu toka oqo na Noda iLavo Musuki, o koya e dewa tiko ena vakasama ni financial literacy, na nomu vakavakarautaki iko ena gauna o taura kina e dua na ilavo, kei na kena sagai me maninitaki me yacova tiko yani na gauna o na gadreva kina se na ituvatuva cava o gadreva mo na sotava. Koya na tuvani tiko na ituvatuva oqo, na program oqo, me sotava tiko na veika eso eda dau nanamaki tiko kina. Vakayadrati keda tale ga meda dau maroroi lavo ena kena sagai me sotavi tiko na ituvatuva na yadudua, vakauasivi ena matavuvale eda dau lako curuma vata tiko. Au duavata, Matai, na veika ni cauraka tiko ena vuku ni kena raici na nodatou sa veitalanoa tiko mai loma ni vica na macawa. E a bolei au na italanoa mai vei iratou na turaga na tama ni Tasiri. Kila ni ratou sa marautaka tiko oqo na sede levu ratou sa rawata. Io, e a na buno kei na sasaga ena loma ni 5 na yabaki. Qai raici o keda na veiwekani, e rawa tale ga ni ra dau mai tiki ni noda rawa ka. Ia, me liu taumada mai vale. Me liu taumada mai vale ena vuku ni tuvatuva ka eda sa bucina mai vakavuvale mai na tekivu ni 5 na yabaki, mai na kena sa rawati na veika ratou sa cavuraka tu ya na turaga ni ta, e? Ia. Dina sara, Naomi, na veika kece eda dau cakava, e, veika kece, ke o teitei tiko, ke o qaravi tei vakamatavuvale, kevaka o qarava tiko e dua na ka, dodonu me tiko e dua na inaki. Na cava na inaki ni o cakava tiko na cakacaka oqo? Me vaka ratou na wekadaru mai na tauvoli, na itauvoli, era solesolevaki na koro, digitaki e dua na kena komiti me qarava na cakacaka oqo. Ia na ka e matalia kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni ratou tuvatuva ka e dua na tatadra ratou a tauyavu kina. Me vaka na ituvatuva ni program oqo, tou a tekivu mai ena noda tuvatuva ka, se planning for the future. Oti ya tou sa qai ladeva yani ko na ka bibi na kena maroroi tiko na ilavo me yacova tale na veisaumi tarava. E na making money last till the next pay, e. Sa qai kena katolu tiko na noda maninitaka ga na cava na need, na cava na want. Na kena veitudaitaki ga se cava na kena bibi se na priority cava mo na taura se lakova, mo qai lesuva tale vua na nomu vision board se cava o a tauyavu kina. Baleta na ituvatuva kei wasei tiko nikua, e sega tale ni kauta tani e dua na ka. E kauta tiko ga na kena sotavi tiko ga na nomu tatadra, tatadra ni matavuvale me vakavotukana. Ka bibi na noda tatadra se na noda planning me na vakavotukana. Tou sa qai tuvana tiko kina ko na financial literacy program oqo me na vakavotukana na tatadra. Levu tatadrataka na nodra vale, levu tatadrataka na nodra vuli, levu tatadrataka na nodra gade vakamatavuvale, na otela, ina valagi. Kece oqo na kena ituvatuva tiko na program oqo me na sotavi tiko. Da sa qai lai raica oqo na utona dina ni ka daru veitalanoataka, sa i koya na nodra tei yaqona ena loma ni 5 na yabaki na wekadatou mai na tauvoli, tikina na Daravakovalu. Era qai tevaka tu e 5 na yabaki. Era sega ni cavuta nodra yaqona, era solesolevaka, era lako era teitei vakamataka, era gole ena mataka lailai, era sau vakamataka lailai, era teitei, era lesu mai, era tiko na gauna ni nodra cegu, me vaka ga na cakacaka da cakava tiko e Suva. Era cegu ena 10, era cegu ena 2 na siga levu na 12, era cegu na nodra gauna ni vakacagicagi ena yakavi. Oti era sa qai lesu tale mai. Ena loma ni 5 na yabaki era cakava tu kina na cakacaka. Koya datou vakadinadinataka kina, da lai sarava kina na vo ni nodra cakacaka. 5 na yabaki eratou sega vakadua ni cavuta. Qo sa tu qo e dua na uma ni lavo levu. Sa qai lesu tale ina ituvatuva a tekivu mai kina. Na cava na tatadra ni tamata yadudua ko era solesole. Ena maumau wale kevaka era cavu yaqona sa rawata e dua na nodra iyau. Kevaka o keda tamusaka yani na tamata yadudua, da lai cavu, oti ya da qai lai tini tale ni sega tu ni dua na ituvatuva. Sega tu ni vainaki. Ko qo ra sa cavu yaqona qo, sa cavu qo, sa rawa sara tu ga ni vakavotukana me dua na vale, dua na motoka, ka dau rogo tu na nodratou veitalanoa me dua na nodratou kanakana ni benisini ina nodratou vanua. Kena gunu ni benisini, a sa vakavotukana sara ni sa tu rawa na. Koya dau veitalanoa tiko kina ni o sa teitei mo wasea tiko na nomu iyau, mo vidavida tiko. Dua na yasana na nomu kena na kana ni matavuvale, dua na yasana qo na qo yaqona ni dalo ni lotu, qo na yasana ni dalo ni yaqona me na tara kina na neitou vale, qo na yasana ni dalo ni yaqona ni na matua me na rawa kina na noqu vuli, qo na dalo ni yaqona me keitou gade kina vakamatavuvale ena sara qito. Ni na matua mai na yaqona e dua ga na gauna, sa kila tu ni o sa na cavucavu ena yasana qo, qo ena nona kanakana se vidai tu vua na lotu, qo na kanakana vidai tu vua na vanua, qo na vanua na kanakana e vidai tu na FNPF. Nona lavo musuki me rawa kina na nona vuli torocake. Sega wale ga i Viti, so vei iratou sa tuvatuva sara ga i valagi. Ni ra sa tuvana tu vaya, sa na qai vakavotukana kina na tatadra ena nona. Ia ni sa tu rawa na votavota kece ya, qai dua na ka e dau ka bibi meda dau nanamaki tu keda na vakarorogo. E dau levu tale na katuba era sa qai dau tukituki mai na gauna sa tu vei keda. Na gauna sa tukituki mai kina, dau na yacana tiko na program qo, dau na kena na veitalanoa, dau yacana tu vakaperitania na assertiveness. Na assertiveness, na nomu vakavulici iko mo vakasega, mo kakua tale ni o madua na nomu vakasega. Baleta ke sa dua mai, sa tu na, sa da kila tu levu tu qo, sa tu na iyau levu qo. Se tu na nomu iyau levu sa vakarautaki tu qo. Sa na tekivu tukituki mai na katuba ko a sega tu ni dua beka na gauna a tasogo tu vei kemuni. Ia, o iko yadudua mo na railesuva tale na lako nomu curuma tu mai, na lako na dredre o lako curuma tu mai, na kana vakaca kei na ka o sasagataka tu. Me yacova sara ga mai na gauna sara ga o sa veitalanoa tu kina. Qo na gauna sara ga era sa na tekivu basika mai. Ia, me na vuli kedatou cakava tiko qo, me na vakavakarautaki iko tiko na veikatuba sa na vakarautatadola mai qo, kei na cava na cavu kalawa. Dua vei ira qo na nomu na vakasega ena veika ena yaco mai. Kena ibalebale, ni sa tu vei au dua na uma ni lavo qo, sa lako mai na dukituki, ena tarogi au lesu tale. Kevaka au na solia na uma ni lavo qo, ena vukei au na nodratou lai vuli valagi na luvequ. Ke au sa tara e dau cavuta qo dua na yaqona dalo ena yasana ni noqu qo, e sa na lailai sobu. Baleta ni o sa teitei tiko, nanuma tiko vakayabaki tale. Ni o sa vakabita vakayabaki, bita vata na kena sau. Kena ibalebale ni o sa tea vaqo na yaqona, qo na matua na loma ni tolu, va na yabaki mai qo, qo na ka o na rawata kina. Ni sa na oti mai na yasana ni noqu dalo yaqona au vidavida tu me lako kina, sa na tarogi iko. Ke au na tatara mai vua na neitou gade, sa na vale ga keitou sa na sini lako vakamatavuvale, sa na sini rawa kina na neitou tatadra. Sa da vakayagataka e vuqa na veitalanoa ka rawa ni vukei keda ena noda digidigi. Vaka ga nomuni a wasea tiko baleti iratou na veiwekani mai neitou voli, au kila o kedaru mada ga, o yau vakabibi ena vuku ni sasaga sa tiko kina vakanananu kei na noqu gadreva meu vakavulici au meu vakasega. Dredre, ia sa taura ga na vosota baleta sa tiko na ituvatuva. Se cava tale? Dina sara. Dou, ena rawarawa ni o na vakasega kevaka sa tiko na ituvatuva, sa vakainaki tiko. Karua ga, oqo e vaka ga ni da veitalanoa, ni bera ni o cavu kalawa mo lai vakatubu ilavo. Ni dau lako mai na veitalanoa ni vakatubu ilavo se ni investment, sa dau totolo sara na noda cavu kalawa me da goleva yani. Baleta vei keda beka na vakanananu e tiko ni levu dau nanuma ni sa vakatubu ilavo ena vanua oqo ena rawa vakatotolo mai kina na ilavo. Ia, e tiko na kena inaki, e tiko. Ia mo na kila tiko ni o vakatubu ilavo, e tiko na gauna ena rawa ni o na qai rawata kina na tubu o biuta tiko ya. Ia ni o sa vakatubu ilavo, ena tiko na inaki. Ke mamale ke o sa vakatubu ilavo ena dua na gauna balavu, baleta me na gauna ni 5 se 10 na yabaki, au na vinakata mo na volia kina oqo, kena ibalebale o sa na biuta sara tu. Ni na yaco mai dua nomu leqa, se yaco mai dua na leqa vakatubukoso, se dua na gauna ena via dredre nomu ilavo, ke o dabe dei tiko na ituvatuva na inaki, ena sini dredre, ena vei iko o na rawa ni vakasega ni mo na taura na vakatubu ilavo ya. Vaka tu ya na vakatubu ilavo. Ia, me da kauta vakavoleka mai vei keda na noda bula yadudua, qo e vaka tale tu ga na noda vakatubu ilavo. Noda vakatubu ilavo, noda saga tale tu ga me vakavotukana na tatadra. Na tatadra ena rawa ga mai ke sa tiko na ituvatuva. Ni sa tiko na ituvatuva, me da okata na ituvatuva oqori, da veiwaseitaka vata kei ira na matavuvale yadudua. Mai vei koya gone lailai taudua ki vua e qase taudua ena matavuvale. Baleta ni o sa na tuvana nomu ituvatuva, o ratou sa na wasea mai na cava soti o ratou gadreva ena loma ni nodratou matavuvale. Eso ena veitalanoataka beka, au via gade i valagi. Ta, au dau sarava tu na Hong Kong, au via lako tale tu ga i Hong Kong. Na veitatadra kece qo iko na qai biuta vata, ko tukuna tiko ga na nomu vision board. Mo na qai biuta vata kece kina. Nomu biuta nomu tatadra, kotiva ga e dua na waqavuka beka se cava ga, vaka na drau ni pepa qori se drau ni taga. Mo qai biuta tu me vakatara yaloyalotaka tu. Ni o sa biuta vata vaya, o sa na qai biuta vata na gauna mo dou na gole kina. Kei na vica na ilavo ena vakayagataki kina. Baleta ke o sa biuta ga na waqavuka, o sega ni biuta kina e dua na gauna se time frame. Qo karua ga ni dola tu, au na yabaki mai qo, na yabaki mai qo, na yabaki. Ia ni o biuta kina e dua na yabaki, e sogo tiko sara ga me na rawa na loma ni yabaki qo. Vei iko kei na matavuvale, o sa na qai cakacakataki iko. Okay, au sa na maroroi tiko qo, sa voleka tiko mai qo, e cava sa cakava tiko ke. E vakavolekataki keda ko na veitalanoa qo ni financial literacy, se na me ukutaki keda tiko me da dabe dei dua na gauna vata kei na levu ni ilavo. Ni sa dabe dei tu ya, ni yaco mai e dua na kerekere se dua na katuba e tadola mai, tukituki mai, koya sa na via tukuna sara tu ga vei iko, niu sa na dolava e dua na katuba lailai qo, na nodratou veitalanoa vakamatavuvale me baleta neitou gade lai sara qito, na neitou gole ke me dua na vale, se dua na mata, se neitou vuli ga, sa na tekivu lutu sobu sara tu ga mai. Kena ibalebale ke sega wale ga ni lutu sobu na kena ilavo, sa na balavu tale beka na gauna. Sa na dredre tiko me votu. Ia na solia vei iko na vakadei ni nomu na kaya sega, baleta sa tu na neitou tuvatuva vakamatavuvale. Niu na solia qo, eratou na rai tale tu ga o ratou na matavuvale. Sa vei iratou sa na lako mai kina na vakanananu, na cava tou solia kina. Baleta qo sa na qai valeqa tu na nodatou bula. Ni ka bibi tiko na veitalanoa, ni ka taucoko ni nodatou veitalanoa ni program qo, sa i koya me iliu tiko e dua na tuvatuva ni matavuvale, na planning. Planning koya tou wasea tiko mai na imatai ni nodatou program, sega ni me dua sara na planning ke ra dau cakava tu na kena ka rawarawa tu dua ga, o biuta ga dua na ivola, dou veitalanoataka na cava soti me na rawa ena loma ni vica na yabaki. Sa qai biuta kina vakailavo, biuta vakailavo. Na vukei au sara ga kina vakalevu vei keda na sarasara tiko mai na gauna oqo. Ena rawa ni da vasega kevaka sa tiko rawa e dua na yavu. Io. Dua na yavu ya, baleta ena coqa tiko na noda gagadre kece vakamatavuvale. Au taleitaka na nomuni vakaraitaka tiko na tikina e kila na noda vakavulici keda, me da vakasega. Ia, e dua tale ga na itukutuku ena via vakaraitaka tiko. Ni o keda sa rawa ni bula vakataki keda, financially independent, rawa tale ga ni da vakaraitaka e dua na itukutuku, qo e dua na iqaiqai vou, se dua na ilakolako vou, o ratou sa vavaca vakavuvale, o keda me da veitokoni kina. Ni da sa veitokoni ena sasaga yaga vaqo matai, o ira na rawa ni vuli tale ga kina, era na rawa ni kauta lesu tale ga na nodra vuvale, itukutuku ya. Dina sara, au tomana ga volai, baleta ni o na okata tiko na matavuvale, mai vei koya gone, ki vei koya qase, kena inaki, ni sa solia mai o koya na nona tatadra, biu na nomudou loma ni vision board, se na nomudou vision board. O koya, e vei koya sa oka tale tiko ga ena tatadra ya, ena saga o koya me na rawata. Vakabibi ke dua na kena, na vakaraitaki qo. Ke dua sa tamusuka na gone sa solia mai nona tatadra, au via gade ina hotela. Ya na nona tatadra. Na gauna o sa na vasega kina, se kerea mai o koya dua na ilavo, au via dua na noqu, dua tiko na neitou soqo e koronivuli, keimami a so ni ka qo me keimami solia. Ni ko sa na kaya sega, ko sa na ciqoma na nomu vasega, baleta ni sa na sega ni solia na ilavo e lako tiko na noqu lako na hotela. Kena inaki tiko ya, me ra biuta mai na nodra tatadra, tou sa qai okati ira kece na matavuvale, baleta me rawa ni vakavotuka na tatadra. Ni o na vakatulewa, o ira kece sa na vakadonuya tiko, baleta e tiko na inaki ni nomu vakatulewa ya se vasega kina. Totoka matai na vakanananu kei na veiwasei ena yavu ni veiqaravi oqo. Baleta ni raici na veika eda vakayacora, se na veika eda vakanananutaka, ni qai matanataki, ia sa totoka sara na veiulutaga ko keirau dau veiwasei tiko kina na veiwekani qo. Ia, na gauna oqo meda sa sarava mada yani ka da rogoca na ivakadinadina ni kena vakayagataki vinaka na ilavo ni vakacegu, na buno kei na guce, na sasaga na vica vata na yabaki ka da rawa ni vuli mai kina ena yavu oqo. Kena ikarua oqo. Keirau sa qai lako mai, keirau volia mai neirau motoka, volia tale ga mai neirau fiber. Ia na ka keirau a qai mai cakacakataki keirau tiko kina ni keirau sa dabe tiko na dela ni soso oqo e Loloi. Keirau a vagataka na ilavo ya baleta na neirau vale, keirau sauma vakadua kina neirau vale mai Suva. Koya sara ga ya na ka keirau a qai volia mai me keirau toso mai kina, keirau gole mai Taveuni. Ia mada ga e dua na ka e vinaka, e kauta mai vei keda na yalo bolebole me da qarava kina na noda itavi. Na ka o iko vinakata mada ga e rawa. Kevaka e tiko na nomu bisinisi, e rawa. Kevaka e tiko na ka o iko lalawataka, e rawa. Ena vuku ni Provident Fund na ka e vakayacora tiko ena gauna keirau sa lako mai kina me keirau mai dabe na dela ni soso oqo. E a na ka au raica. Ira tamata era gole mai, era mai kaya vakacava tiko na ilakolako na wa, keirau kaya sega. E totoka na Provident Fund baleta e mai vakatorocaketaka na ka keirau vinakata ena dela ni soso i Loloi. E a na ka keirau a raica rawa, keirau qai mai dabe ke, keirau qai cakava na livaliva. Vaka kina na gaunisala oqo, e a na ka keirau solia kina na neirau iyau mai na Provident Fund me rawa ni tiko kina na itikotiko oqo e Loloi. Au vakavinavinakataka na vakasama oqori baleta niu sa raica na kena dina ni ka kece e rawa tiko oqo, e rawa tiko ena vuku ni peniseni, na ka kece e rawarawa, e ka kece e taucoko, kevaka wale ga keda yalomatua. Me da qarava vakavinaka, vakadodonu na noda itavi, ena rawarawa na ka taucoko. Vakaukauwa tiko, da tubu vata, da yalomatua, da qarava vata na itavi. Kila o iko na sega vakadua ni vakacauoca, da tosoi keda me da yalomatuataka na kena vakacurumi na iyau, na ilavo, me da rawata kina na veika e lalawataki tu sa tu mo na qarava ena veisiga sa tu e matamu. Ena vuku ni noda bula tiko ena veisiga. Koya e bolebole tiko kina na yaloqu ena siga levu vinaka nikua. Keirau qai mai dabe ke, keirau qai cakava na livaliva. Vaka kina na gaunisala oqo, e a na ka keirau solia kina na neirau iyau mai na Provident Fund me rawa ni tiko kina na itikotiko oqo e Loloi. Au vakavinavinakataka na vakasama oqori baleta niu sa raica na kena dina ni ka kece e rawa tiko oqo, e rawa tiko ena vuku ni peniseni, na ka kece e rawarawa, e ka kece e taucoko, kevaka wale ga keda yalomatua. Me da qarava vakavinaka, vakadodonu na noda itavi, ena rawarawa na ka taucoko. Vakaukauwa tiko, da tubu vata, da yalomatua, da qarava vata na itavi. Kila o iko na sega vakadua ni vakacauoca, da tosoi keda me da yalomatuataka na kena vakacurumi na iyau, na ilavo, me da rawata kina na veika e lalawataki tu sa tu mo na qarava ena veisiga sa tu e matamu. Ena vuku ni noda bula tiko ena veisiga. Koya e bolebole tiko kina na yaloqu ena siga levu vinaka nikua. Ia, Tai, da vakavinavinaka ena veika sa da raica ka da sarava, kau vakadeuca vakavinaka na veika oya. O yau sa rawa ni vakarautaki au sara tiko ga yani ena gauna ni vakacegu. Au rawa ni vulica na veika au rogoca ka sarava oya. Qo e sega ni ka ni dua na ka me da rogoca waca tu ga, e? Se cava na nomuni rai ena tikina? E ka bibi me tiko na noda ituvatuva yadudua, e? Na ituvatuva yadudua e tekivu sara ga mai na noda matavuvale yadudua. Ka da veitalanoataka vakamatavuvale me na rawa ni votu. Ka bibi ni da sa tuvatuva ka, na kena karua wale ga ya me vakavotukana. Na veika da na wasea tiko na program oqo, e vukei keda tiko me uqeti tiko na yalo, me na rawa ni vakavotukana na tuvatuva so eda vakarautaka tiko. Ni na raica tu mai na tuvatuva na program, me na kena tekivu me yaco mai oqo, tou sa yaco sara tu ga ena kena yasana, ena kena na vukei me da na vakasega ena gauna e dodonu me da na vakasega kina, baleta ni vakainaki tiko na nomu tuvatuva ni matavuvale. E a dau ka bibi kina keda na vakarorogo tiko mai nikua, ni sa tuvana dua nomu tuvatuva, mo na nuidei tiko ena ituvatuva oqori ni na rawa ni vakavotukana. Na veitalanoa tekivu mai na noda ituvatuva ka me sa yacova na gauna ni da vakasega kina, oqo ena vukea tiko ga na kena vakalesui tiko ga me vakavotukana na tatadra yadudua mai vua e gone ki vua e qase sara. Vinaka vakalevu Mataiasi, au a taleitaka na ulutaga na veitalanoa ena macawa oqo mai na kena sa da rogoca tiko mai ena loma ni macawa, ka vaka kina na vakanananu ni o ira na dausarasara ka ra dau vakamuria na noda porokaramu ni ra na rawa ni vuli vaka kina kei na kena raici tu na noda vakarau ena gauna ni vakacegu. Kedaru sa na mai cava i ke. Vakavinavinaka ena vuku ni kena tokoni tiko na porokaramu na noda iLavo Musuki me yacova na macawa ka tu mai. Ena nomuni dau ni veiqaravi Naomi Pareti. Matai Dolako. Ena noda iLavo Musuki ena Lololo.